Sanjoo naata, foɲootoo naata, dimoo dunta, tiloo naata, i la tooɲaa muta, i ye a muta. Ntelu ye a je le, Alhaji Usenu, a ye ɲiŋ tooɲaa muta a fee le. Biriŋ 1996, fo Ala ye a 2016, tooɲaa kiliŋ le be. Aduŋ duniyaa bee mansa ye a je. Ɲiŋ tooɲaa. Meŋ be tooɲaa la. Ŋa meŋ foloo, i ye demokarasii ŋa a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto n lafita n faŋ murundi la kuu le to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ. So, wo le ye a kende, n jaatiimaa nuŋ, Ahmed Jite, a ye kumakaŋolu fo a ye kaŋ nuŋ ko ntelu le ye tiɲaaroo ke. Bari niŋ ŋa tiɲaaroo ke, woto n niŋ ate le ye Canada tiɲaa. Aduŋ m maŋ laa a la, Canada a to duŋ, wolu be buloo kosi la n ɲe tiɲaaroo kaŋ. Ŋa dadaaroo le ke, i naata buloo kosi Gambia ye. Ko ali be sila betoo le kaŋ, ali la demokarasii sila, ali be a naati kaŋ, ali niŋ baara. Duniyaa bee ye wo le fo. So niŋ ate be kumoolu fo a ye kaŋ, a fo a ye ko, ɲiŋ maŋ ke jaabiroo ti, bari m be a hakiloo le wulindi la doroŋ. Ŋa dookuwo meŋ ke nuŋ Canada, ali la ɲiŋ finance minister, hani ate katoo meŋ ke n ɲe jee Canada, ɲiŋ maŋ wo talantewo ke wo NDP kono. A la minister maŋ hani koota ke wo to. Kaatu n dunta dulaalu to le, ŋa moolu je mennu ye a loŋ ko i mu Gambia ti, i ye Gambia kanu. Wolu mu MP ti jee, wolu be bundaalu le to meŋ ye a loŋ ko i si bankoo deemaa noo. So ŋa bundaalu le yele ɲiŋ NDP kono meŋ ye a loŋ ko bankoo si deemaa noo. Bari muŋ ne keta, a ka moo meŋ faasaa, fo ate ye a miira ko 1.7 billion, i be a kodi bootumaalu le dundi la plane kono, i ye a naati naŋ. A faŋ ko ɲaadii, moolu ye taa soto, ɲinoolu ye taa soto, ɲankumoolu ye taa soto. Bari sartoo loŋ, laahidoo loŋ, n ko n be demokarasii le sabatindi la. N be hadamadiŋ buuɲaa la. Ŋa bankoo develop, a ye moo bee nafaa. Bari ate be muŋ ne la, a ye n na constitutiono fayi. Wo mu pillar kiliŋ ne ti meŋ kummaayaata n na ɲiŋ NDP kono. Aduŋ duniyaa bee ye n faasaa wo le kaŋ. A ye tiɲaaroo ke wo la. Feŋolu meŋ ɲanta soto la naŋ, a ye a kuŋ duŋ ɲaamoo kono. Mennu be deemaaroo la, wolu bee ye buloo muta. Silaŋ na falindiroo ɲanta, Gambia ɲanta nafaa meŋ soto la, ate keta n ɲe bantambiloo ti n niŋ wo teema. So Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ ali faŋ deemaa, ali ko ali be bula la ɲiŋ nooma. Mutu ali la bankoo, ali be a joloŋ na dinkoo meŋ kono, a bondoo te diyaa la de. A bondoo te diyaa la de. A be dimiŋ na, a be bataa kafu la moolu kaŋ. Ɲanta ɲiŋ suutee la mu moo meŋ ti. Janfantuŋ loŋ, a maŋ kuu faham, a maŋ sutura, silaŋ faŋ a be a faŋ waaɲaari la. Silaŋ niŋ i ye ntelu bondi government, moolu be a fo la fo ŋa tiɲaari faŋ. Bari a faŋ maŋ loo Sukuta Kenebaa to baŋ? A ko Sidi Njai le ye Fabakary Sama. Biriŋ 2017, a be a la jamfaa siti kaŋ Ousainou Darboe kamma, nte kamma, Lamin Dibba kamma, ntelu mennu bee be government, UDP muumewo kamma. Ko fo a ye n bondi government, a si naa APRC nkoolu soto. Ate a miira APRC nkoolu le be a gaɲendi la. Bari a ye jamfaa meŋ fayi ntelu kaŋ, silaŋ niŋ wo le fanaŋ taata APRC, a maŋ jee janjaŋ baŋ? Haa? So ali ye a tu jaŋ, a niŋ wo jamfaa le be n niŋ duniyankoolu bee koodindi la ɲoo la. Because n ka democracy meŋ sabatindi, a be wo le tiɲaa kaŋ. Ka taa moolu arrest kono ko i be press conference la. 22 years m be meŋ kele kaŋ, freedom of press. Ite naa ko hani wo maŋ ke tooɲaa ti. Gambia diŋolu, ali ali ɲaa yele. Haa? Ɲiŋ be moolu murundi kaŋ, ŋa meŋ bee kele. Duniyaa moolu ye moolu jayi meŋ na, silaŋ ate be murundi kaŋ ne ka wo bee tiɲaa. Niŋ i ye a miira Basekoolaa ka meŋ fo, muŋ ne mu? Kampeeɲoo, n ka ɲiŋ taa niŋ naalu meŋ ke. Yaya Jammeh buka soŋ wo la. First, i ye n na moolu block jee le. Brikama Ba, a la officers, i naata le i ye n na campaign teamoo, i niŋ kidoo loo i ɲaato. Ka pistoloo bondi i kaŋ, ali te tambi la jaŋ. Wolu fanaŋ ye fasoo jaa. N maŋ taa bo la ɲiŋ siloo. M bi taa n na campaign, ŋa n na permitoo soto. Wo tilimbaliyaa bee, jumaa le ye a taa? UDP. Muŋ na luŋ jumaa loŋ i ye a fo UDP ko a taata mooyaa, ali n joo ŋa ɲiŋ bataa le ke. I ye n lapi ɲiŋ na, i ye n soro ɲiŋ na le, i ye ɲiŋ ke n ye Gambia la kuwo to. So moolu meŋ be dookuwo la puru ka bankoo bondi, Gambiyanoolu ɲanta i ɲaa yele la le, i ye a loŋ ko wolu le mu i la kayiroo ti saama, wolu le be i la bankoo bondi la. Wolu maŋ tara feŋ ɲinoo la de. Bari ali si a juubee, Kanilai niŋ Mankamang Kunda, i bi naa kaaɲaŋ ne. Sanji 25 aniŋ sanji 4, ɲiŋ i ye meŋ fenke. Corruptionoo, i si a fo moo bee ko a be rampantiriŋ. Hani Amerika wolu fanaŋ ye a coodi le ko Gambia mansakundaa ka i ɲaa biti le niŋ i ye corruptionoo je. Case jolu le be laariŋ meŋ kuwo maŋ taama? Agriculture la ɲiŋ fertilizer labaŋ melu taata, muŋ ne fota jee? Meŋ foloota, muŋ ne fota jee? Diplomatic passport, muŋ ne keta wo to? Then mansakundaa kono kodoolu meŋ ka tuumi a filita, filita, muŋ ne ka fo jee? Silaŋ ali ye a moyi fanaŋ, party leader ye a fo le, Nigeria ye moolu so puru ka 2 million barrels of crude oil lift. I ye a sign, i ye a soto. I taata i ye a dii company doo la, Sahara company loŋ. Gambiyanoolu ye muŋ ne fo ali ye? Ali ye feŋ ne moyi baŋ? Ali ye feŋ ne moyi wo to? Wo muŋ ne ye wo, muŋ hani i maŋ a ke, bari moo si sobi meŋ na, i lafita dibi kono kuwo le ke la, bankoo moolu la nafaa, i ye a yeemandi, i ye a ke feŋ doo ti. Kaatu niŋ i ye bankoo so, this is a grant. I ɲanta a disclose la le, a ɲanta duŋ na i la budgetoo to le. So n na National Assembly moolu, i ɲanta loo la le, i ye ɲininkaaroo ke ɲiŋ. 2 million barrels of oil, crude oil. Wo be bankoo meŋ naati la, a be siyaa la million 50 fo ka taa million 100 dalasoo. Wo le, so niŋ ɲiŋ tilimbaloolu be tilimbaliyaa la, ali m be buloo kosi la i fee. Niŋ ŋa a miira tilimbaliyaa loŋ barakoo ti, woto m be fili la le de. Bari ɲiŋ moolu meŋ be a kuŋ, moo kana jikilatee wo la, fo moo doo le tara a kuŋ. Bari niŋ tooɲaa ye taa, moo buka a moyi ko i taata kaburoo to, i ye tooɲaa la baadee koo tara jee. Tooɲaa bi jee le fo fawu. Aduŋ Ala niŋ tooɲantuŋolu le. Kiilaa borita faniyaa la le, i ye a bayi, a bota Makka le, a taata Madina. Moo bee maŋ soŋ a fee waati kiliŋ. Annabilaahi Ibrahima, a niŋ a faa kuyaa muŋ ne la? A ko a ye naa tooɲaa kaŋ, a maŋ soŋ. A ko a ye taa, bondaa la, niŋ wo nte m be kuu ke la i la meŋ tambita. A ye a faamaa bula jee, a niŋ tooɲaa taata. A la tooɲaa maŋ loo baŋ? Bii sanji 1000, sanji 400 niŋ feŋ, Kiilaa la tooɲaa maŋ tara taama kaŋ? Bari hani bii moo doolu bi jee le be balandiŋ. So n na ɲiŋ moolu meŋ be balandiŋ, i be a fee, itelu le ye i la daliiloo loŋ. Fo feŋ ɲinoo loŋ baŋ, fo seefuyaa ɲinoo loŋ baŋ, fo alikaaliyaa ɲinoo loŋ baŋ, wolu be i kuŋ le. Gambiyanoolu, UDP, wo le be Gambiya ye. Biriŋ kunuŋ, fo bii, fo saama. N niŋ Alhaji Ousainou Darboe, a la leadership kono, m be Gambiya le, m maŋ buree ɲininkaa, m maŋ feŋ ɲininkaa. So, ali si a loŋ ko, UDP le mu Gambiya la guarantee ti puru saama. So, ɲiŋ moolu meŋ be i lamoyi kaŋ, m be diyaamoo siyandi kaŋ ne, bari politicienoo waati doolu jusoo ka boli le kaŋ. Moolu ɲanta a kata la le, ŋa tooɲaa niŋ faniyaa bo ɲoo to. I si a loŋ ko, Ala niŋ tooɲantuŋo loŋ. Ala niŋ tooɲantuŋo loŋ de. Ala nene buka faniyaa faasaa. A nene te janfantuŋ faasaa. A na la ɲiŋ janfantuŋ ye a faŋ yitandi duniyaa bee la le, ko ate le ye janfaa siti UDP kamma. Silaŋ ntelu seneyaata. Ala ye a ke nte seneyaata kene baa to. M maŋ force, m maŋ feŋ ke, bari Ala la dookuwo, a ye a faŋ waaɲaari, a ye a ɲitandi Gambiya niŋ duniyaa bee la, ko ate le mu janfantuŋ ti. So, Gambiyanolu si a loŋ, niŋ i ye i faŋ duŋ ɲiŋ bulu koteŋ, a be bankoo jamfaa la, a be a niŋ duniyaa moolu bee kuntu la. So, diaspora, tenturoo wo buka baŋ. Jayiroo fanaŋ buka baŋ. A 50 dalasi loŋ baŋ, a 100 dalasi loŋ baŋ, a 1 million loŋ baŋ, i be a bee naati baŋ. So bii, Canada ye a naati, ŋa 95,972 soto Canada bulu. Italy 300,000, wolu ye wo naati. Taiwan fele, wolu ye 55,500 dollars naati. Dubai ye 10,350 naati. Bari ɲiŋ laata ye a tara i ye 4,000 foloo naati. 4,200 wo foloo naata. Keemoo ye risitoo draw wo ye le. So ɲiŋ doo m be risitoo draw la. N na ɲaani Saame, n faŋolu ye 100,000 naata, a mu Ɲaani Saame UDP Association. So m be ɲinnu bee tentu la, melu ye a naati nuŋ, melu be a kata kaŋ, melu ŋaniyoo be ɲiŋ, kaatu diaspora la dookuwo tambita ɲiŋ fendiyo dammaŋ na. Ali la kumakaŋ, baadiŋolu ye, kooma suukononkoolu ye, Gambiyanoolu ye, wo tambita miliyoŋ la le. Ali be a kata kaŋ, ali niŋ ali la moolu si kacca, ali niŋ baadiŋolu si kacca, moolu ye ɲaa yele, moo bee buka ɲaa yele waati kiliŋ. I ko ɲaadii niŋ karoo loota, m bee buka a je ɲoo la. Doolu ka sali bii, doolu ye sali saama. Bari n si ɲoo kawandi, n si ɲoo kaccandi, ɲiŋ mu bankoo la niyo le ti. Ɲiŋ election, ali kana tuluŋ ɲiŋ na. Moo bee ye funti subaa juunoo. Sokori fondinkewolu, kana a fo m be ɲiŋ ataayaa kaasi kiliŋ le foloo miŋ na. Wuli ye taa niŋ raŋ be kole hani 1 mile loŋ. Ye loo, i be futa la i la boxoo ma le, i ye a fayi. So, ali niŋ baara, ali niŋ baara, party leader tooyaa la, m be diasporankoolu bee tentu la. Also, 250 T-shirts on top of Italy. Italy. Okay. Italy fanaŋ ye 250 T-shirt naati. M bemba fanaŋ ye Fatmata Bari la 50,000 dollars fo. So moolu be a kata kaŋ ne Gambia kanoo la. M bee la Gambia mu, ali ŋa a kata, ŋa Gambia bondi. Assalamu alaikum. Saayiŋ n si presentation ke, niŋ moo wo moo ye a la cash present, treasurer, a si i la risitoo dii la, diaspora la chairmanoo bi jaŋ. M be kumandiroo foloo la meŋ la, wolu le mu Dubayinkoolu ti, Mister Sabally. I ye naa i la risitoo kamma, i ye i la cash prize present. Naa i la risitoo kamma. 13,350. I ye wo le naati, bayiri i ye a fo ɲaameŋ, chapter ɲiŋ maŋ mee, a maŋ sanji kiliŋo soto. Wolu le na Dubayinkoolu ti. Niŋ m bota wo to, n si kumandiri ke Mister Joof la, melu bota Taiwan, 55,000. I ye wo le donate to the United Democratic Party. Mister Bojang ye a fo le ko he is touched. Kuu le meŋ ye a loŋ ko a sondomoo suu la, a proud ta ko moolu meŋ be ko fo Taiwan, wolu siita i ye fansuŋ kafoo loo, i ye kafoo meŋ loo, i ye wuli 50 aniŋ 5 le dii patiyo la bii, Taiwan kafoo, United Democratic Party. Hani UDP bi jee le. Tiananmen Square. A bee mu kiliŋo le ti, Republic of China on Taiwan. Saayiŋ m be meŋ kumandi la wo le mu Mister Aziz Bojang ti, Canada chapter. Wolu fanaŋ i la kodoo tambita ɲiŋ na, bari ɲiŋ saboolu le dunta foloo, wo taata fo 95,972, 95,972 aniŋ dalasi 2 Angalee kodoo. Kanadankoolu la kodoo meŋ futata, bari a be tambi la a la kaatu i ko doo be kooma le. Italy chapter, Seti Kante naa jaŋ, a la risitoo taa, 300,000. Wo le keta wuli 300 ti Angalee kodoo, T-shirtoo 250, 100 doo i ko, Baabaa la komandoolu taa wo ti, Bataabali tiimoo moolu taa le wo ti, 100 doo i ko Labakorenkoolu melu ye muta faa ti, wolu le taa mu wo ti, 50 doo wo be ke la Faa Daaboolu taa ti Faraba. Wonto niŋ i ye a kodoo bee kempu ɲoo kaŋ, a bi taa fo wuli 350, niŋ i ye a juubee a la woto. Bari kodi keresoo meŋ naata, wuli 300 Angalee kodoo, Italy chapter wo le naati bii. Then Ɲaani Saame faŋolu yaa, N na Honorable baa bi jaŋ niŋ bariŋ Alfuseini Jobaate. I maŋ a baayi. Wolu fanaŋ Angale kodoo wuli 100, i ye wo le dii pour UDP party leader ye a faŋ maakoyi a la kampaaɲoo kono. Komeŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, niŋ Ala sonta ɲinaŋ a bondita le fo a pareeta. Ntolu maŋ naa sonka la, maŋ naa fitina la, maŋ naa ɲoo saba la, naata kuu kiliŋ doroŋ ne la, daliili kiliŋ, wo le Mansa jindoo ti. Aduŋ ŋa a loŋ melu bi jaŋ, wolu be bataa la le, aniŋ tooɲaa kesoo ka a sabatindi. Saayiŋ Fatou Barry taa, wo fanaŋ diita, wo keta Angale kodoolu ti wuli 50. Ate maŋ niŋ moo maŋ deŋ wo la, a faŋo la kuŋ kiliŋ contributionoo le wo ti. A ko a la alifaalu naata jaŋ ne melu bota Birikama, Bakau, Dembo Araabe wolu le kono, ka taa Ablaye Sane wolu, wolu bee naata Fatou Barry le tooyaa la. So m be Fatou Barry fanaŋ tentu la, m be a jayi la, ka a la kodoo futata le, UDP bota a kalama le, Binta Barry, Binta Barry. Fatou Binta le mu, a bee mu kiliŋo le ti. Bari i ye Binta moyi daa wo daa, Fatou le wo ti. Bari yaa fuloo wo fula, i ye a je too fula le be a la, Fatou Bintou Amadou Bente. A buka baayi muk. Wonto saayiŋ n si duwaa taa, ŋa saroo taa, salaatul ala nabi. Bari m be. اللهم صل على، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. Ŋa fulanjaŋ, m bi naa duŋ kaŋ ɲiŋ nominationoo meŋ kono, a diyaamoo be siyaariŋ, a kuwolu siyaata. Ala ye n dundi a kono kayiroo kono, bisimilahi kono, a ye n bondi a kono alhamdulillahi to. A be ke la luŋo meŋ na, teneŋ luŋo, teneŋ luŋo horomoo to, tiloo, karoo tili 1, 1st of November horomoo to. Inshallah, a ye ke moolu ye sababu kendoo ti, a ye ke moolu ye kuu kendoo ti, n si Ousainou Darboe dundi noo State House na. Salaatul ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. Ŋa sabanjaŋ, teebeŋ kambeŋo meŋ be n tammaalu teema, ŋaniyolu mu meŋ ti. Melu be diaspora niŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bee, jaata kendeyaa. Ala ye wo dii n na alifaalu niŋ ɲaatonkaŋolu, because kuwo bee ka duŋ atelu kono, siimaalu taa mu duniyaa ti. Alamaa ye sola siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Politicienoo bee, politicienoo bee, Ala kana mantoora kuu laa moo kaŋ fo on the 4th December. Meŋ bee ŋaniyoo be Ousainou Darboe, a ye katteo faa a ye on the 4th, on the 5th, ŋa wuli ŋa taa ɲoo yaa, ŋa ɲoo yaayaa victory la. Salaatul ala nabi. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم تسليما. M be faŋ ye duwaa ke la ɲoominkoolu ye, i be halakoo meŋ kono, Alamaa Ala ye i maakoyi. Ali hakaraŋ siloo niŋ ali la birijoo, Barra Bridge. Janniŋ i be close la, Kamara Baa. Janniŋ i be close la, presentation of the T-shirt. T-shirtolu la sampulolu ye bondi. Baaba la commando. Ŋa a moyi Honorable Sow bi jaŋ ne, Binta Jaabi le. Binta Jaabi. Ŋa Baaba la commando la T-shirtolu taa, T-shirt 100. 100. Baaba la commando faŋo bi jaŋ ne fo. Yoo. Yoo le kete, i be n kooma le, m be jee. Yoo, bituŋ Baaba la commando la T-shirtoo fele. T-shirt 100 le wo ti, bari ŋa a loŋ nte fanaŋ be n na 25 soto la jee le. Baaba la commando. Baaba la commando la 100 o, bari nte fanaŋ na 25 be wo kono le. Ŋa penoo le, haa. A taa niŋ i lafita. Haa. Waaw, wax nga dëgg. Dinañ jéego, dinañ jéego. Ay, ndeysaan. Labakorenkoolu, Labakorenkoolu, ali naa ali la tiisaatoolu taa. Jinjaasol kuwo, Jinjaasol kuwo a maŋ sooneeyaa foloo. Gasoiloo, a maŋ sooneeyaa foloo. Excuse me. Hey. Mr. Diouf. Diouf, hey, hey. Hey, Diouf, ali naa jaŋ baa. Sabali. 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 Mr. Kante. Mr. Kante, ali naa jaŋ baa. Let's take the picture. Hey, sabali. Sabali. Mr. Kante. Wo bula jee foloo. Wo bula jee foloo. Karim, naa jaŋ. Ali naa jaŋ. Abdou Karim, aja. Yeah.